poner aquí el búho, rebota el búho y se cae el elefante. Excelente. Después vamos al siguiente nivel. Nos digo que este juego es de los elefantes y todos están en vacaciones como el elefante que está viviendo al nido. Es muy difícil, pero ganamos 2 rondas. ¿Y cuántas rondas? Vamos a ver, el nivel 3 estamos. Después aplanamos el búho, después el cerdo, después esto. Ajá, pero me equivoco. Nada más. Y un saja. El cerdo le ripa al elefante. Ahí vieron una carita de un cerdito ese. Ajá. Estamos en el nivel 4. Ajá. Después toca planear 2 veces a la vaca. Un tiboco nada más. Aquí lo vemos. 1 y 2. 2 tibocos. Lo siento, pero aquí estamos con el nivel y se derribó, se cayó el elefante y ya se mató el pobrecito del elefante. Nada más, vamos al nivel, otro nivel. Esta es de la vaquita y tiene que apretar 2 veces. 1, 2. Miren, 2, sí. Estamos en un nivel, a ver, estamos en el 4, listo, 5, sí, a ver cómo está este fueguito, wow, vamos a aplanar el búho, después, otra vez, ahí, 2 pingüinos, 1, 2, 3, se cae el elefante, ahí vieron una jirafa, estas jirafas que ya están muertos. Nada más que están fingiendo un poco las jirafas, están fingiendo un poquito que están muertas. Nada más, vamos. Este es el nivel muy facilito. Vamos a esperar. Aquí nada más. Aquí el búho saltando. Después aquí el cerdo. Y después... ahí se cae el elefante. Con 2 estrellas, qué buenísimo. Aquí estamos en el último, el siguiente nivel. A ver cómo está este fueguito. Este está muy buenísimo. El búho. Después, ahí. Me equivoco. 1, 2, 3. Este es el más difícil de todos. Y yo dije, ay no, ¿cómo le botó ese búho? 1, 2, 3. Ya casi nada más. A ver, 1, 2, 3. Bueno, unos niveles son más complicados que yo te dije. Amigos, comenten si les gustan mis videos o si no, vamos a quedar sin 0. A ver, después está muy complicado nada más. 1, 2, 3. Ya casi nada más un tiboquito, muchos tibocos. Nada más para el final. Wow. Ahí había un buito nada más. ¡Ay, adiós! Ya vamos a otro nivel, pero eso lo vamos a hacer cuando comencemos el otro nivel. ¡Chao, chao! ¡Adiós!